hita saluna. Uriani Tuhata Yesus Kristus parakorasan madihita saluhuna ro madohoti parmingguon taun baru sadarion sian hami saluhuna parahalado ni huria pasahato tuhamuna ruas ni huria ni Tuhata selamat tahun baru madihita saluhuna. Tamadok hita madok mauliate tude bata para sirohai na palwasok kita bongot tu tahun baru 2025. Songot ni las ni rohata sadarion di hababongok ni ngoluta di bona ni taon na ibarwon tay dehom mari bagasan hibul ni roha edetas yan bukit de nomor 70 ayat sada 1 tulu nang salpu taon na buruki utun hoy. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Audo Alpha, audo Omega, bonana dohot ujungna, ninna Tuhani, na adong dohot naung adokyan, dohot naro pargogo na sumurung. Haleluya. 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 Martangiang
Ali Tuhan debata sian asini rohamdo ubahin sahat hami tu tahun na ibarwon. Hodo na mga ramoti hami di bagasan taon na salpui. Saya si maruham. Sayunak tulak kami nuaing. Saydongani mahami di bagasan taon na ibarwon. Pasu-pasu hami rodiak ka ulaw na huulahami. Marhite-hite guarmu. Alay na gumodang pasu-pasuhon mahatam na badia ito rohanami. Asa gabi ibaru rohanami. Asa tarpamasuk hohami. Tuban wagijang dihasusudani bohal nami. Amin. Hudul mahita, marede mahita. Patik ni debata di parmingguan tahun baru sadarion. Imana tersurat di Lukas bidu 10 onom ayat 10. Ya haposan halak dinaumotik, haposan maibana nang dinagodang. Iyang go geduk ibana dinaumotik, geduk ma nang dinagodang. Ido sahatna atong rap manginugugo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobartuk atikmi. Amen. Marede mahita. Maringot sa pudiro aku
Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar para siroha jala partaluk ni roha jalana basar doho sai marpangulahi marrohami dahami dibahini sai se sama sude dosa nami dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham hati gowan na pinatupani anak mudo nahu pangasahon hami tujolom dibahini pasonang jalapus apuli mahami akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Mucat pi akadolok jalahumutal akarobean. Alai anggo para sinirohaoku nasotupa mucat sianho. Jalapadan ni hadamioku nasotupa humordit ninna jahoba siasiho hasangapon madi debata na digijang. Amin. Hudul mahita marede mahita. Hatani debata turpuk epistel di parmingguon tahun nai baru sadarion na tersurat di Jeremia bidu 10 ayat 7 satu ayat 8 marsikat sorin mahita majaha alai martua mabawa namar haposan tu Jahoba jala Jahoba haporusanna dibahen. Ido sahatna martua maakana tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Marede mahita. Ipasama Tuhan
sahatidakon ma haporsiaw tay. Songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon disadok portibion rap mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na sohatudosan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya todi porbadia adomang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpadal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanuatoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak na umate dohot di hanguluan na sobasuda. Amin. Hudul mahita saluhut na. Songon sunggul-sunggul dihita saluhut na hamok kaamanami dohot inanami dihita na hinaholongan ni Tuhata. Guarni parminggota di Bagasan sadarion ima Rabu tanggal 1 Januari 2025 tahun baru alani Islam atau baru madita saluhutna topikta gabe naposo haposan di baheni di Bagasat tikyon dang tama somadok mauliate hita tutuhat tanabasay alani pinasahat ma laho madok hata na parjolo mewakili ruas ama napaduahon mewakili ruas ina napatuluhon mewakili parhalado tiki dohot inganan hupasahat hami maparjolo tuhamu amang ruas ni huriata naung ni hunjuk ni amang situata nakin. Tapuji ma Tuhata di hamuna amanami hahaanggi mulu aupe jongjong di juluna teh mewakili sian ruas ama sahata mahita tiamang jumulo kudo kami mauliate tu debata laos songonima amang pandita resort, amang pandita fungsional, inang bibir pro, las songoni, amanami inanami parhalaroni, huriata titikyo. Selamat tahun baru ma dita saluhuna. Selamat tahun baru. Meragam mate. Las niroha dihita di mulai dohot nabudari mulai hari Natal satu puncakna nabudari jam 12 ate ra dakkolak kamera nasongona gabiahate terganggu diri murni na merayakan tahun baru torok ni na melampiaskan na kelas ni rohana dohot kamar hiti-hiti petasan mercun yang begitu indah diterbangkan ke udara teh
Ima songon sada contoh melampiaskan halalas niroha. Naso takata ako nate. Dakpola di hataon alai. Terida dogot sian akka reaksi. Laos songon ima nian. Nate. Las nirohata. Mulu songon nao mernida dihita na bungon saunari. Ido na betuduon las nirohata diperbungata di bulan tahun 2025. Songon na ikuti tata ibadatnya semulai memasuki nak keningan nanti. Mulu terinuko do tak kebagas rohata gudang akka kekurangatan nasu tersadari dia dupan ni di bata. Alai lasoniro nang dohot harorota tuagas gereja unate dang naholan siaro harohatai alai marhite-hite to di porbadia dihirpasi rohata disungguli rohata asarapi tambah pungu memuji pasangan perdebata di bagas joro na di perbedian non ima dohot na niuluhon ni pangura nagok tikya de anak badita resort anak badita fungsional songoni nang ini yang bibil fro las songoni serhut ama ina parkalado ni kuriata resort cinta ramyo alani di hamuna amanami nanami dohot parkalado ina amanami nanami selamat tahun baru ma dihita saluhuna anggiat ma tutu parkalado na koktiki songoni nang ama ina situa nirso cinta ramyon sari pas-pas tuat tematutu margugu mahamu laho pakir bakon patanakon hatan di dewata di tonga-tonga ni ruas ni huriata asa toktong nang kita ruas pe setang yang masih tangyang ama hita tutu asa nang badita resota fungsional pro nang dohot parkalado ama ina situa lem mergugu lem tungajuna dohot turiata cinta damion jeli sudiru rahita mengaku ya teh mulu muta pegutigu do tutu dohot kemajuan tadi cinta damion macai gudang udah teh macai gudang jeli dohot akan okak roha nanti akan okak roha namin bangun kelengkapan udah kerja tahun fasilitasnya dari jatah martabat baru anggiak matutu lam martabat ma dohot hapar syauta bertumbuh marot akka keimanata dasalhuna margugu ma dohot akka pangulan ni huriata laho membangun bersama keimanan kita asa sahat tutu songon akka natabasitani rohata sahat kita dohot majalo tu baga-baga di dewata ima di hanguluan sisa liling-lilingna diakana porsedibana atong anggia ma di tahun 2025 tuhata matutu na toktong madungan hita mamas-masuk hita di sudi kaulautan nama ragami jala saya todina todi tepor badia ma na totong mangula di ruhat tabi asa hibul ruhata dohot lau mamuji pasangap di bata marhite-hite sian bagas joro HKBP cinta damion otik nabui wasatami tukata nama semasu selamat tahun baru 2025 marita dan selamat bekerja ma di tasaduhuna mau lihat ya mak
Mau lihat di hala amang nasian sektor 12 napasahaton hata horas-horas tuhita di bagas tikyon. Napaduahon pinasahat ma turuas ni huriata ima inang opulidia tikidohot inganan hopasahat kami mainang. Selamat tahun baru madihita saluhuna. Selamat tahun. Nahu hormati hami amang pandita resort, doh amang pandita fungsional, lumobi inanami inang bibel furo, rap do sude hamu amanami do inanami parhalado ni huria HKBP cinta nami. Mau leate ma di haradeon ni rohamuna na toktong manogu-nogu hami, lumobi hami ina ni HKBP cinta nameon. Godang do kemajuan widahami nani ulamuna amang, baik kemajuan pembangunan fisik ni gerejaon, nang pembangunan ni rohani ni hami ina khusus huria HKBP cinta nameon. Mau leate ma di panogu-nogu muna doh dia kabarita na pinasa muna na sa lelengon tangyang nami sianina amang inang tujuluan ni arion sa toktong ditabay Tuhan madihamu hahipason gogo nang disude aka keluarga muna sehingga ke depan hamuna semakin semangat mangula di huria HKBP cinta nami. Paduahon mau leate di tuhatta perdenggan basai dang alani gogotta dang alani burjutta boy di patol has tuha kita tu tahun 2025 alai holan ala asi dohot holong ni rohani tuhatta debata gabe terbaik kita tolhas tu 2025 tepat tanggal 1 Januari. Di hamuna amanami inanami, hami songon ina. Godang do tabolus di tahun 2020 pati. Apakah i sukacita nang aka pergumulan melalui persahiton kah? Melalui keadaan ekonomi alai moleate ma dituhatta perdenggan basai ala toktong dohita di labungna margogo dohita toktong madok moleate tuibana aha penamasa di ngolutta dilas ni roha nang diaka pergumulan boy hita margogo boy hita sabar di godang ni aka pergumulan nata alami di tahun 2020 pati asima rohani tuhatta tu tahun 2025 hami songon inani HKBP cinta dame ikut taba semangat mahami tutu inang amang lau manangihon hatani tuhatta na toktong di pasatamu tu hami apakah melalui permingguan setiap minggu apakah melalui pertangyangan. Godang do hahurangan nami songon ina ni huria hami amang pandita nami do hamu perhalado nami nang inang bibel pro. Tangyok kamu mama tujuan nearion di hahurangan nami amang inang mapok kamu mahami. Alai justru lam tangyako kamu mahami asa tujuan nearion lam margogo hami akaina mangulahon nadenggan di ngolu namion mangulahon nadenggan
di rumah tangga manogu-nogu kaya anak ko pinoper na pinasa ni Tuhan tuhami. Jala margogo hami toktong mengikuti akka ibadah na pinatupani huria HKBP Cinta Damai. Melalui mimbaron minta maaf kami amang padita inang bibel pro nang parhala dami dia kahurangan nami mga jumahamuna. Sayang giat ma sabar hamu kuat tamu manugu-nugu hami kaina asa tujuan ni arion lamar sangap tuhatta marhite-hite sikap dohot perilaku nami nang di akka amanami naroson nari tu bagas coron hami songonina amang gudanggo hahurangan nami maradup po kamu ama toktong mapo kamu hami justru tangyak ko kamu mahami asa tujuan nyarion laboy hami marpangalahon na denggan mabay las rohanami las rohamuna las rohani parhalado jala lumobi las rohani tuhatta asa marhite-hite apa namasa dingolutta las ni rohado pergumulan tok-tok kita madok molate di bahasa damai do las ni roha tok-tok kita kuat dan sabar apabila kita mengalami pergumulan asima rohani tuhatta di tahun 2025 tuhatta matoktong na madongani hita asaboy tadalani tahun 2025 di bagasan las ni roha jala di bagasan lomo ni rohani tuhani puilalahami do songonina molo tuhani do nama dongani apa namasa toktong do hami margoga kamang asima rohani tuhatta sude mahita huria HKBP Cinta Damai marlubba-lubba mahita mabayna kana dengga tujolan naron mabayn las rohatta jala marsangap tuhani imana boy hupasatami amang inang lumobi amanami padita nang parhalado mauleate madihita mauleate manang dituhatta butima Mauliate madi inang na may wakili ruas ni Huriata pasahaton hata horas-horas dihita di bagasan tikyon. Alani pinasahat ma na may wakili parhalado tuhala amang situa gultom laho pasahaton hata horas-horas. Maulate madi tuata, mulate manang dihita salu na. Perjolo na hormati hami, amang padita resort, benta embur butar-butar, na hormati hami, padita fungsional, padita R Simamora, na hormati hami, inang Bibel Pro, baru gultom nahormati hami amanami inanami do aku parhalado so ini manang di hamuna amanami inanami dohot yanakon nami pasahatay matuhita selamat tahun baru madihita saluna daktaga maso madok maulati hita tutuhatta molota bilang-bilangi do selama tahun 2024 maragam akan masa nata adopi selama tahun 2024 adong do akka las ni roha songo di lang akka asa ni roha alay margugo di hita salu namanginang rap do hita dohot tuhata Yesus madala ni tahun 2020 boy tasalpui salu na sahat tutukion buah kita marlas ni roha. Bahini
Ami mewakili Parhaladu di bahasa Indonesia, tak ada sungai yang tidak bersampah. Tak ada, kalau ada sungai tak bersampah berarti bukan sungai. Jika ada kesalahan kami selaku Parhaladu tidak luput dari kesalahan. Mangido maaf kita saluna asa masih salpuan mahita siya bagasa rohatabe asa maras ni rohita madalani tahun sidalanota tahun 2025 don. Pargugo mahita lau mangula kasulota mas tangyang mahita asa pasupasutuata saluna akan nataula boy hita harap doh tuata margugo hita di lamadala ni tahun 2025 pasatun di tuata tu hita. So ini ma amang inang nabuit sarpasatami. Shalom, selamat tahun baru madita saluna. Selamat tahun baru. Mau lihat ma di hana amang situa gultom nok pasahaton hata hofas tu hita saluhutna na mewakili Parhaladu. Alani di bagasa tikyon sahat mahita tu nama rede sian nomor 65 ayat sada dohot udutna laos papungu pilihan sada A dohot sada B. Selamat datang para jemaat Tuhan di Gereja HKBP Cinta Damai. Salam. Oh
Dame ni debatana sumurung sian saluhun naroha. Ima mangaramoti doh merajai ate-ate doh pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas jala selamat tahun baru mari kita saluhuna. Hurian itu hata ni debatari kita di bonani tahun 2025 di hari Rabu tanggal 1 Januari tahun 2025 hobar tunaung diaturhon di almanak ni huriata hakabipi imana tersurat di Matius 25 ayat 24 satu ayat 30. Hujaha madihita dihata Indonesia dengan non hata Batak. Kini datanglah juga hamba yang menerima 1 talenta itu dan berkata, Tuhan, aku tahu bahwa Tuhan adalah manusia yang kejam, yang menuai di tempat di mana Tuhan tidak menabur, dan yang memungut dari tempat di mana Tuhan tidak menanam. Karena itu aku takut dan pergi menyembunyikan talenta Tuhan itu di dalam tanah. Ini terimalah kepunyaan Tuhan. Maka jawab tuannya itu, hai kamu hamba yang jahat dan malas. Jadi kamu sudah tahu bahwa aku menuai di tempat di mana aku tidak menabur, dan memungut dari tempat di mana aku tidak menanam. Karena itu sudahlah seharusnya uangku itu kau berikan kepada orang yang menjalankan uang, supaya sekembaliku aku menerimanya serta dengan bunganya. Sebab itu ambillah talenta itu daripadanya dan berikanlah kepada orang yang mempunyai 10 talenta itu. Karena setiap orang yang mempunyai kepadanya akan diberi, sehingga ia berkelimpahan. Tetapi siapa yang tidak mempunyai apapun juga yang ada padanya akan diambil daripadanya. Dan campakkanlah hamba yang tidak berguna itu ke dalam kegelapan yang paling gelap. Di sanalah akan terdapat ratap dan kertak gigi. Demikian dalam bahasa Indonesia. Di hata Batak, songonom madidok takasma tapai ikut-ikut. Jadi Roma nang nama calo nasada bagiani nin nama Tuan nami nungahu botokian ho parroha napir namanggotil dinaso panuananmu jalan apa punguhon dinaso panaburammu. Jadi ala nama biar au laudo au manabudiho bagyak kitu bagasatan na dion ugasamon. Alai ninna idu naima mangalusi ibana. We ho naposo na jahat roha. Jalan alosok. Di botohodo hape. Ahu manggotil dina so panuanakku.
jala papunguhon di naso panaburaku. Atong data mamanian buan omong hepeki tu si anaki hepeng. Gabi jalo okku madia urap dohok bungana di harorokon. Ope buat kamu ma bagian nai. Leho kamu mai tu na mameok 10 bagiani. Ai diganu paradongan lehonodo asamar lobi-lobi ibana. Alai si buato dosian naso paradongan nang nadi ibanahian. Laos pabali hamuma naposo naso hasea. Naso hasea itu naholom maripot-ipot. Disima masa anggu-hangguk dohot na patungoripon. Disido sahatna. Amang inang parjulu sahali kami mangido maaf tu kita saluhuk na alamar perdumuan tu ulaun na pinatupan ni Huriatta Hakabipi di tanggal 2 saat tu tanggal 8 di tahun 2024 ima sinode gudang jala merperdumuan doi tu pencetakan ni almanak ni Huriatta Hakabipi di bahini molo so harubui sahat almanak terlumubi di akadongan parhaladu jala di bulas sadope di sakapi pasahatonna almanaki tu kita siala dalam proses pencetakan dope dohot mapinalisasi ni almanak tai ala ikon dipamasuk do disi ima gobarne aka pimpinan naib baru do aka preses do aka data kepersendirian terbaru amanginang. Di bahini khobar tu surat ni opui purus Hakabipi di naung di Jaharon di parmingguan na di hari minggui tanggal 20 sia di pasahat di purus ni Huriatta Hakabipi do jamita tahun baru tu hita hujaha madihita takasma ta paihutihut. Apalah di bona ni taonon tungsian rohata parbagasani mahita mamuji tuhatai. Di pabongot hita tu tahun na baruon dada ala ni burcuta. Dada ala ni gogota. Dada ala ni hamalota. Manang sinadong hatta tungsian haburcuon doho holong ni rohani tuhatai do. Na adong do pesakap na ulisiat tuhat tayo bay na diluwas hita mangulu. Jalabongo tu taon na baruon las marohata nuaing di bagasan Tuhani. Taparukilho do nasipata di bagasan langgus ni roha na deba madok. Isi pa boto-boto na dok surgoy. So isi hiado pesiani. Termasuk akka perhaladui ninna rupani di padohan na. Saya udang madong siyak kita na masuk tu horong parlangkus ni roha doho pargaiton namang ngay tu dosa na songoni. Jalamolo adong dongata na madok na songoni di bagasan holong do halabohom mahita paingoton na sida. Hatan itu hatan na madok adong surgo manang adong ngolu sa liling-liling na jala adong do api na rokok. Molo tu hata madok hata haposan doi. Mamuka sian Matius Biddu 24 tolhas tu bona ni biddu 25 on di paadar do hinariko ni ngulu na ikos say jaga manang jamot asamar bisuk mangadopi akana masa dohot manulak nasa na mga liluhon asahot marhapor siyaon asamar pabahenan na denggan na marmual siyan hapor siyaon di Tuhani tuhata na makakulingi akasisian nai na julu los ibana do mamakulingi hita sadarion marhite upamaon daktar sirang upama songon natabige diturpu jamiton sian 2 halak nari ima nama jalo 5 bagian dohot nama jalo 2 bagian ia tuan nani dok ni upamaon martudu-tudu do itu tuhatai
Nuaing tatangihom macolo padok ni Jesus tu dua halak nama calo 5 bagian dohot 2 bagian. Tu dua sana sida didok. Taho mai alina poso na denggan roha jalaha posan. Dang godang ni pangomuan di ida Tuhani. Dang godang ni nanyula na rumikot di ida Tuhatai. Ay dang didok macay malodo ho manggadahon. Dang didok macay godang do dapokmu. Dangi didok denggan ni roha dohot na haposan do situhuna ido narumikot di Tuhani. Naking tedehot do 672 tunggu dak situtuin na alai didok do disi ido debatado marnida na niulami manang nadong parbuena. Jadi debatado marnida nadong parbuena taula. Nasongonima naso Jupang dinama calo nasada bagiani. Sada bagian on didok di hata Indonesia 1 talenta. Molo di hati hiyay sada talenta marasam may hira gaji ni sahala pangula sa leleng ni 6,000 ari. Manang sarupa tu gaji ni marhira 10 tahun. Jadi dohono macay godang do nang pe sada bagian. Manang 1 talenta. Molo martibakot tu na 5 bagian ni idaon hira na otik na sada bagian ni alai taida dang didok dilehot tuani tu sahalak saotik sada bagian do didok lapatan na sada bagian ni pe sa sitong na tung godang do. Buasa marasing sian nasada tu nasada dilehot Tuhani. Adong 5 bagian, adong 3 bagian, adong sada bagian. Rikot doon maceta kas dihita, didok, ganup marguru tu gogona. Jadi marguru manang khobar tu panadaun ni tuhata do si lehon-lehon nai tuhitabi. Marojaha tuhata di turpukon, adong masih pasidingo dinguluon. Ia nama calo na sada bagian ni marsidalia do jala pasitong diri. Songo padohan ni halak batak, horbo ni padang bulak, macapal di balian. Moloso di siroha, godang do sidalian. Badangnya lu siamu. Baulak ki judai purus do marupa meso. Ngati, irwes niya kay biru ita, purus niya kay biru madokono. Horbo ni padang bulak macapal di balian, moloso di siroha, godang do sidalian. Terasa do nagalehi taon. Harwa sampai jam 7 do harwa di behita mudum. Ala ni pagajakku madok hata. Apalagi yang mulai siya danak satu natoras nate ama nang ina. Alas ino si pata, las bisino makesempatan. Ino ditabaron. Sehera na lausal pun mahita siya portibion. Tapat dok sudi. Ate. Apelo madele ni tahun 2025 do pehita. Itortadok hata sisa tahun. Iro songon na merjamita di tanggal 25 Desemberi sampai lu bisa jom perjamitai iro. Jadi duk saya merjamita di dok marupane. Ai gajang merjamita mu emang padita. Sampai sedes tunga jopa mu merjamita inna. Ngagudang mo dodok ruasi inna. Itu realusi peditai. Ala sugu tanggal 26 dangang berojolma. Jadi irapel lu jamito ninna. Umpani ate. Jadi yang gue jamita ni purus todang irapelo namangin angda. Dia do didok Tuhan itu akan songonon omma na poso na jahat roha jalan na losok gari na ringgas alai na jahat dang mararga haringgason na lamerdomu maroha na jahat dohot halosokon. Di ba ini hamuak kadongan na hinaholongan ni Tuhata mga sahon asin ni roha do holong ni Tuhatai naing siding hita sian na jahat ni roha dohot halosohon. Naing cupang ni Tuhatay dihita gabi akan na poso na dinggar roha jala haposan. Dang tolak nibon sotong ninnahita. Di portibiot dope iba innahita mersidalian. Daging dope dang suru-suruan ninna nadeba sipata dalan mga pinidiri. Sipata sungunido jupang dingulwon.
lau membela diri bama beno pedita nami jol mado pe baina sebab nong madoko kita ati na suru-suru kita bama beno namang pedita nami di portibi do pioninna sebab nong madok kita nong di benwe gijang portibi don alai neng takas di hita iya hatan itu haton tu hita jol mado dang tu suru-suruan tu hita do na di hasianganod dope dang tuaka na di surgu atik tung sipata manang tongon jupang tuhatai hitan waing songon naposo na jahat jalan alosok tama di bagasan uduk do serep ni roha tasol soli ma dirita dia dopan ni tuhata na basai na totong rapok kita sahat tu bason boy mahita marhite na siyan nasa rohata mangedegon songon hata ni edetai nomor 122 husol solido rohaku tede hojo 122 sipata gudang do ariarita di tahun 2024 marabbolong as-songoni merliwatan 122 husol solido rohaku husol solido rohaku nagogo saitoto hari-hariku nagubah enambolo di bahini di hitalongan ni Tuhan Yesus Kristus mangihu masemangat na baru laho maparhasyang tiki na binasahon ni debata do nasa silehon-lehon na songon akka na poso na dinggar roha mahita sa luhut na siya ni iom majolo naing tu nga palatadap di rohat tabi tapasonang jolo rohatta sa tokin unang mapar jolo pikirat tuna asing adong songonon na macarikot suan tu rohat tabi saunari di tada debatado hita takas Allah mengenal kita sangat jelas sudi hita genup marsada-sada bagi Tuhan kita ini Tuhan kenal dengan kita sebab dia yang menciptakan kita dan adong nabuni dia dupan ni debata patardo saluhutna di bahini mari mengakui sudi siat debatado ngulut tahun siat debatado nasa silehon-lehon na uli na adong dihita binuai dari Tuhanlah yang ada yang kita miliki yang kita punya sekarang siat debatado gogo madalani ngulun do patupa na boy sulahonota so tunggabi ta pikiri ala na jagoda umajaga si panganokku na olahraga teratur doa na hita ya dong do ngapedita teratur do mana olahraga alai pas dung sidung olahragai las di sidung ibana parmatena di talongan ni Tuhan ta Yesus Kristus takas do didok siat debatado gugu madalani ngulwon patu panaboy sulahonota siat debatado tiki jala di basa-basahon itu kita di bainiro ubain na itor di bain halak perluar negeri ya orang-orang yang bijak di tengah-tengah dunia ini ala dirajumi ibano do tiki isian debata ido benna pakai mati kido dengan time is money indah waktu itu adalah uang jadi unang pabolok tiki di bahini jadi tung apalah sikop do dilehod debata tu hita di tonga-tonga ni ngulut taon tung takas majolo tarimangyon di bona ni taonon
jala taparat tarata di bagasan nguluta sa tao bulunon dina diloas tuhatta dalan natta tujulo molo takas tao kui jala tahapor siay tung apala siat tuhatta do sikop di leo di hita sian asi di rohanay di horhonido hita naumoti na opat na mangihuton takasba naing suan di bagasar rohatta na parjolo las ni roha na pulin macarikot do las ni roha di nguluon ala ditotuhon las ni rohatta di bagasan Tuhanido nasa panggulmiton ni nguluta kadar sukacita kita di dalam Tuhan menentukan seluruh gerak hidup kita. Tajamot to maasa unang adong na mabuat las ni rohatta di partikianon sada siyan ni naboy paurotol las ni rohatta di zamanon imanani goaran brain rot habusukon ni utohutok dang namadok utohutoki busuk alay na patuduhon hasisiga ni parrohaon do pamikirion ala pagudakku pasudatiki macaha media sosial rupani itu mereka manga peso ingo ibena holalala on nama zamai handphone on nama jahai medsos mangalusi we anidongan mababay status itu like inna habis tikina disi jadi termasuk KP itu do sada na disorotan na disom dungi pasudatiki macaha media sosial rupani naso marguna jala naso si panupak tuna uli garia dan nama bahen sorotan manang humasusa pikiran gabe marsak roha sahat tu nama bahem madate patubu sogoni roha muruk doho nasumatusi naing say di bagasar las di roha doho hadameom bahita ayadong dosongoni molo di bahas status taringot tu namar badai namar tubuh namar sijanggulan itor gudang do melaikon alay boleh bahan berita pelayanan paling olat tuduh halak do melaikon itu esugari di bahan rupani itu di status ni HKBP resok cinta damai di bahan HKBP cinta damai lagi ribut karena pendetanya tidak becusin itorgok do portibion mak komentarion memang akabat di sonari tersongoni main nama rupani di bahan ini murah-murah do jolman wain tarela apalagi menghakimi donganna jolma napaduahon puji-pujiat tu debata dang tamahita mamuji diri manang mangahut hasa ngapot tu diri aitung takas do tahapor siay holan asi di rohani Tuhanido ngoluon dohot nasa nadong dihita halak na mamuji debata ima halak na mertua napatuluhon sabam marohata majalo diri niba sa diri dohot na adong dihita di bagasan sonang ni roha dang sanga mangiburu tu na asing gariada las roha molo tarpasu-pasu donga colma itu jadi unang songon nanido nai susah melihat orang senang senang melihat orang susah anggohita senang melihat orang senang ya ikut juga merasakan kesusahan orang lain songon naido ni Tuhan Yesus mahita rak mekel mamudo akka na mekel rap tangis mamudo akka natangis dang olo tarucum membandingkan diri niba dongan ibe burjudi ibe merminggu alai songon menguluon ya binereng do alakanin na songon nabu dari itu jadi di bahini dau makka pangapianan biarlah kita bersyukur mensyukuri apa yang ada pada kita tahasabab pemanadong di kita ay matua hasusado molo say girgir sasahalak membandingkan dirina tuna asing boy masa do danglas ni roha ni sasahalak dinguluon dada ala nahurangan alai ala di ida di dongan na gudang jala marsigorgor hagiok na asa songon halak na asing napaupaton tarocar roha lahopatu panauli na denggan mamelehon na umuli tu de mata namarmual sian panadaw na takas di debata dohot nasa pabahinan na dinguluta nasa pabahinan na niocar ni haporsyaon tutuhan ni pemberian kita perbuatan kita digerakkan karena iman kita kepada Tuhan tarida doi marhite
hajuara bagason na sitong di na pinalumehon ni debata nasa nadinggan naboy patupahon patupot tamay marujahat tuojahan antara aku dan Tuhan. Parsauraku doho Tuhani dada asa diboto jala dipuji halak molo tau rupiak kadongan naso mardihadiha namarukil termasuk doi hataridaan ni nadinggar roha jala haposak kita. Artina molo diurupi dongan una pola saya di posting-posting una pola saya di patudu-tudu akka naniulana asa unang gabi mangahut tu diri ya. Jadi boido masa songon adong go di TikTok ya. Adong di TikTok. Jadi ro mangalean bantuan beras do paket amplop ditutup jabon gitu. Jadi merjas do napasahat tono gitu kan. Jadi dipengidui mana ma merputu juhita inna gitu. Itoro nakingani na majalo bantuan non. Tak tolong dulu Pak, buka dulu jasnya inna gitu. Gitu. Saya pakai dulu jas bapak sekali ini inna gitu. Ipakai mana ma jasnya mata nama ngalian non. Gabi jalan mana iputu matutu. Gabi hira mana nama ngalian non. Gabi hira nama jalo. Jadi boido sipata ditonga-tonga dingulon masaka songoni ya. Dia yang menerima seakan-akan dia yang memberi. Padahal melalui firman Tuhan kita diingatkan Tuhan sendiri yang memberikan yang terbaik dalam hidup kita. Mangaleon na dumengga ditonga-tonga dingulutong patuk mata sukuri. Saliling mangolu hita saya dong dona boy tapatupak. Kari haradeon manangihon dongan namarsak manang namarhoy pe boy doi rajuman songop pelean na arga. Ketika kita mau mendengarkan keluh kesah curahan hati, kepedihan orang lain, itu bagian daripada kita memberi perhatian, mangaleho roha manangiho kalak. Ayong dosongoni terlumubi dia kaama doho inat talensia na metuaon ido. Bahasa saya merasa sipata terpucung nasida. Aladang ado kapuasan nasida makatay di jebu. Di bahini do ben na di do kamang tahein na. Romanyan ong manyadongan niba makatatahin. Manangiho kolsona atik pemulahulak katanay. Alay riko do adong na manangihon. Dia kasongoni jala ipe moloredita kamanangihon na songoni amanginang. Bagian ni na mga lehod do hita disi. Danga dong si bahenon ni tangan. Nanggo manangyakon. Doho manukoli di hata na mga labohi doho patugu haporsyaot. Hata ni alak batak piate nyan nainggoliano ninna. Alay di do padohan ni alak batak. Haci do tangan mandanggurhon. Jadi molosong danggurhonommu tangyakom may bana. Molosodong na bulenommu tangyakom may bana. Ido na nido na disi. La sobardo tu usahata patu panadeng ganon. Marhite-hite tu transformasi nagabi jujo tu hita sadok HKBP di tahun 2025. Jadi HKBP namanguhal jala makubasi di bagasa tahun 2025 hobar tu orientasi ima transformasi di tonga-tonga ni huriat HKBP. Haradiotta di pay baru tuhat tay ngolu nang pakubasyotta na lumubi umuli do pesada siani nang pakyon itu hata hita hadir sebagai bagian dari solusi bukan memperparah apalagi sumber masalah. Jadi di badan usaha milik negara BUMN molo tajaha taliwati rupani adong outlet ni Pegadaian di Bayan Dodisi mengatasi masalah berarti juk do hitatong latu Pegadaian akadong aku na menggadai dohamu dapat labuai itu. Jadi didok dison hadir sebagai bagian dari solusi bukan memperparah apalagi sumber masalah. Itulah hidup orang percaya. Naradei bana pahe bakot talentana danggabe disipas-sipan. Tapi dia membantu orang menyelesaikan masalah. Nah, dan gabe memperparah masalah orang lain. Isarana mangihuton akapad debisuk. Sada sia 10 ancaman global saportibi.
na ubalga ima hasisigan ni natinopa ni tuhat taon. Doho mahita pakyon ni tuhat ta mga ramoti tano portibi na puna ni tuhat taon jala di loas hitamian sa ngobas di hasiang anon. Molo tabereng doa mang di ujung ni tahun 2024 nang tasalpuon ni bertubi-tubi do bencana alam di tonga-tonga di bangsot ta Indonesia, banjir bandang suang songni nasohia terpikir ricolma hona banjir lumpur jaladang bui benasida bersuka cita di suasana Natalona lani banjir tanah longsor di bahenia hadoma baheni dang jamot hita di namelestarikan alamon di bahini dipakai Tuhan tado hita menjaga memelihara kelestarian ni portibion martua situ tudo kita ala belgaha kabepion di bait Tuhan tanah marruason marhira onom 5 juta halak molo ganup hita na denggar roha jala haposan dang holat tu Indonesion pangotakna alay boydo dihilala portibio pakorhon na uli na pinatupan ni debatam marhiti-hiti hita somon hataridan ni na denggar roha jala haposak kita gabi marsinodak tu hatay marhiti ruas na ima huriana hakabipi marhiti ruas nang parhaladuna. Di ba ini dihita longan ni Tuhata Jesus Kristus songo pisi do misi di hakabipi do hakabipi menjadi berkat bagi dunia. Asa dada holan slogas songoni hita peko bui do gabi pasu-pasu tuna humaliak kita. Asa om manama carikot hangoluhonota ditiki parasian nabi na jabasaon ni Tuhan itu hita na parjolo takasma tatadda jala tahaporsyai debata. Mari percaya mengakui Tuhan dohot makalason silehon-lehon ni debata na tuhitai tapak may dohot denggan. Seperti talenta yang diberikan dalam perumpamaan dalam Matius 25 ini di leo debatado tu kita ganup basa-basa asiasi tapak may dohot denggan. Martangiang mahita siyan nasaroha jala di bagasan haporsiaon na tugu hita tutuhat tay berdoa dan tetap kokoh dalam iman meyakini Tuhan sebagai sumber kehidupan kita. Na patuluhom merlas ni roha mahita di bagasat Tuhani mamuji guarna bersukacitalah di dalam Tuhan dan memuji namanya jala di bagasan semangat namar sigorgor madalani nguluon di dalam semangat jalani tahun 2025 ini bersama-sama dengan Tuhan kita napar pudi mangula sa denggan-dengganna dohot sa sitong-sitongna mga sahon dohot di bagasan parsaoran dohot Tuhani. Bekerjalah dengan baik, pergunakan waktu yang ada, jala tetap jangan lupa bersekutu dengan Tuhan kita. Akaido tanggung jawab manang sipatu pota anggo nama bahen parbuena Tuhan taido. Ido benar idok mangula hita jolma manabur bunii alayang gojadina di debatado itna. Jadi debatado mabain perbuena Tuhan taido na mga lehon perbuena denggan jala marhororwasya Tuhan taido pasu-pasu doho dame las niroha di hita di nguluot taon. Uli matohap tadi hasiang anon nang dihanguluan sugoti. Amin. Selamat tahun baru madihita. Pia Raja Tarutung sada Januari 2025 Ipurus HKBP Pendeta Dr. Victor Tidambunan. Amin martang yang mahita. Mauliate maa diho ali Tuhan debata. Napabogot kami tubonan ni tahun 2025 marsangap marmulia do guarmu. Napataruho kami jala di bagasan las niroha.
tung ngasohadudua do kapabahinammu jala tung takasdo dihaholongi ho ngulu nami. Di bahedia le Tuhan de bata di palumeho kodo asiasi basa-basa Tuhami. Saya jari mahami, mamakei, maparhaseangi, ditiki, silehon-lehon, gogo, pikiran na denggan, roha na labok, hupake hami may dingulu namion. Asa marparbue do denggan, asa gabi pasu-pasu hami tuna humaliak kami. Dau masih kami na mempertahankan diri. Dau masih kami halosokon. Dau masih kami hamalason. Alahi lehon madihami sipatu haringgason. Mangula si ulaun nami. Mamaketikin ani lehommu dihami. Mangula doho denggan. Jala pasangapon guarmu nabadiyay. Tuhan debata pasu-pasu maruas ni uriam. Akayanakon nami. Ibru magudang name meti. Siga jangumur si balas di roha na marhabiar midaho. Jala tawa kapasangap na torasna. Marbisuk di akana marsikola. Tulus akana sinita sita ni rohana. Patuduhan mo makaparkarejuan di akana manguli parkarejuan ulaon na denggan di akaruas ni uriam. Di mona ni tahun 2025. Lehon, sinamot, pangkat jabatan na denggan, pangomoan na denggan, gogo mangula si ulaon, tiur diak kapardalanan di na mangula si ulaon na. Asa totong jupang madiak karuas ni huriam. Akan namarlas ni roha dapota pasu-pasu. Akan naduma perpangkat. Jalan naradi, marsi basa-basa. Maradupod dongan na jol manang tutong-atongan ni huriam. Homa na mga lusyak kay lehelek tangi yang niruas ni huriam di naso harusun maralus di baik kualituhan di bata. Takas matatap ngulu nasida. Lehon matuhan dia kaalus tangi yang pakirimon do sihol ni rohana. Lehon hahipaso dia kana marsait pargogoy Tuhan. Dia kana gali pamatang na. Ape hotangam muna bedi mamasu-masu ngulu na unang loas madele. Totohong maho na maparguguy patiuruhon roha ng pikiran na patuguhon haporsyon na. Jala pamalupon sakit na. Urupiak ka na marukil na marsitaonon siyala hamatean. Siyala kapangujunan na masa dito nga tunga ning uluna. Tugu-tugu akan nama tua di hatuan na iring-iring totong lakana sida. Urupi akan apa ture-ture na marsahit. Asa totong di lehon roha nang holong na. Pauliulihon dia kaparsahiton ni keluargana. Tuhan debata pasu-pasu mahami dia akan nanula di tangan namin na pinikiran ni roha namin. Dan lumubi di bagasa tahun 2025. Lehonang mumakalas ni roha hanguluan di hami oleh Tuhan debata. Do hatu tulus ni akana sinita ni roha nami. Marhabur cuam makayanakon nami. Jala patau makana toras mengajari manugunugo akanakon. Asa gabe tiruan na sida di tonga-tonga ni bagas. Marhiti hata ng pangalaho na sida. Pasu-pasu maguriam di sadok portibion. Akka parhaladom. Lau mamaritaho katam. Makobasi guriam. Marpanidangin na sida. Suak songoni ng pamarita nami. Pasu-pasu alituan de batasian pemerintah pusat. Sangat tu pemerintahan lingkungan. Legislatif, judikatif, eksekutif. Nadong di tonga-tonga ni bangso namion. Asa Tuhan. Marhabiaram midaho. Nasida jalatau mamikiri masyarakat ng bangsoon. Asa jupang kemakmuran di bangso nami bangso Indonesia. Molo pe masa dia kahamaolon ni perekonomian di Portibion. Alai pos dorohanami. Dangadong nasotar patupaho.
Tukko dale Tuhan na patiur ho saluhutna. Asa di bahini molo adongak kana patujuloh pikiran na hamaloon na. Yang gohami saikhodo hupatujulu hami. Tuhan debata. Molo tungadongak kana marsakap. Tumopo akka keluarga. Martau baru keluarga nasida. Suak songoni nang diaka. Maradopon na tua-tuana. Kasih solhot saluhutna. Ramoti di pardalanna. Dau mara, dau batabat, dau katahitahi na jahat. Di bagasalas ni roha manasida pacupang salut na le Tuhan debata. Tuhan urasi mahami sa panglesyon nami. Di bagasan Jesus Kristus, martangyak kami Tuhan. Amin. Tapuji Tuhan ta marite deta nomor 60 ayat sadado udut na lasta pasa mapeliata. Jesus ay urupi kami, duhod kita baru, paling baru kami manghihutan hamamu, paso-paso mausik, tapos siya sa Gabi na poso hapo sa mahita di nguluta.
Jala de batama na paborhatok kita tu sude ulaut tadi bagas tahun 2025. Ala didok ibana do. Unak ko mabiar ayaw do ngammu. Unak ko biyahaton ayaw do de batam. Ahu margogoyoko huhu mangurupi ho. Marhiti-hiti siamun ni hati gorakku. Balas diro salele nolubi di mana harana inasana uli ai di sari honje sude narekode alasan pandangan Yesus Tuhani. Tatangnya ko mapeliata. Ali di batama namin na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut silion-lion na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus. Hupasat tami masalomi tu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw para siya kami pilihan noon. Pati bulo na rajamu. Dito nga tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asa lamhutad na kami gudang silelomi tuhami. Asa lam girgira mi madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata na sumarmula na sumarpatsohotan debata na manotong rodi sa leling-leling na. Nasolo sudah doa katamu jaladang marparbulatan akaryarim. Alay jepek jalaga bursal pudo taon nami do ari-ari nami. Nung nga salpu musesada taon sian ari-ari nami. Alay dang salpu yang gua siniroham. Di bahini hupuji hami ho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Ala ni godang niya siniroham na pasakat hami tumona ni taonon. Macay godang do denggan ni basam jalo hami manipat taon na salpui. Jalawingot hami do isa daryon. Ope mauliate marohan hami tuho. Ala di pangolu jala di ramoti ho hami. Dileho ko si panganon do paruloson di hami. Jala di pasu-pasu ho na niulan ni tangan nami. Akup ni dileho ko do hasonangan tuluat nami. Jala di palua ho do hami sian parmaraan. Jala di ramoti ho do hami di hagogotan. Totong do dileho ko. Barita nauli iman o dangi hami asasanga hami paubahor rohan nami. Akup ni dileho ko do apul-apul tuna marsak. Tuna matean asa unang madeli na sida. Molo hingot tami sudi pabainan nami di taon na salpui. Na maila do hami no aing maradupok ko. Ala jo magopo hari-hari nami do asini roham humay kami. Ope
bicat di salpokon waing taon nang salpuisian hami salpuom masude pabahinan nami na hurangi jala sesa sude dosa nami say hukupi mapabahinan nami na hurangi marhite-hite asini roham die bati hodo hami manipat na sa taoni jala di hodo lan na sumar parbuin na dinggan dito nga tonga nami sayunang jolotaba say pasob bumahami mangulo ang giya marparbuin na dinggak kami tujulo anon kuparato po tami do sudi asini roham jala di bagasan haserepon do uduk ni roha do hami nuaing mangido tuho sahat tuho mahami os sudi say tugu-tugu jala ramoti mahami os sudi say tugu-tugu jala ramoti mahami di bona ni taonon songoni ganupari asa pujian nami ho di taon naroon patuduhom maganupari tuhami dalas si dalanan nami do ulaw si ulaw nami say pasu-pasu mahami jup pamarpungu di bagasmon di parsikolan songoninang di bagas nabibi say tupahi sude parjamita pangajari do na paturehon na marsahit songoni do na pinasahat tunasida say ramoti manamanggongom hami tata masaluhut na tarsosak na pugos na dangol na somarama na somarina na nililian ni halak unang loas na sida honarupa alay patuduham matu na sida asin ni roham na somatsohoti asarap merlas ni roham isugot di hasonangan di labungmu diinganan na hot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen ali ama nami na di banua kicang sa pinurbadi ang magwarmo sa rumah rajonmu sa isaut malomo ni roham di banutongon songon na di banua kicang lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togyo tu pangujunan palua mahami sian pangago mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di sondako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasorhon madamena tutodin amin. Horas marihita saluna, selamat tahun baru marihita.